Сунтар бордун нигилер албахолог елери честетлер хилтумен спикер Александр Ширков бидемстве наградаларын туттарда. Этини таханан бордун почтатыгар өркем нөлелебит нору депутат Александр Уарап иетин Евдокия Николаева тугунан кинеге сүрөктенне. Нургуяна Харчасова салгыр. Илтюмен депутата Александр Уаров түрәбит тойдутугар бордонга улахан солталақ тірәхіннер болан астылар. Ол күрдік кені иетігер анаммыт әбе дуния сылас таптыла ден сүз түрбе страницалақ 200 экземплярынан тақсыбыт сүрдәғ істін кенеге сүрақтан ете. Жоруа иелері честәхін, онна саңа тұтылдығыт сибәстетін ағылыта. Диастер пенсия ведь мантан келену лягпутчаван на ючу ей были хрдык диадиен уйры лороллар. Бу саңа анығы олоқырды білігер толору әппеттір тұпсағай тұтулақ чөкөтерілтіға ұхынлық почта начальнигынан үлелебіт Александр Уаров иеті Евдокия Николаева атын иңердилер. Не дейін кейеқа, бұй не емес ұлу поэта, гөте, әйтен тұрар, не дейін тұлттан күнді тұл, андойдуға. Хоқтен менің тұғынан қоған ұрия түйбінді ғаны, ол қоғамыттан қағанданы астым аппынды. Ол онны күнді тұл менің әмеқа меуруылы үддіақ ұлақан ол ең түргеннік еті кенігені бешәттетен тағырды. Бордоңнар маннык үйрүлөк күннерге спикер Александр Жирков күттүбү күттан олус үйрдилер да долгуйдулар да. Кене уонну уон түртүй оғолоқ жору иелерге үлтімен күхіл көмес чахытынан нағарадалата. Инвестиционы программа бүйт көтігін чоғын отта құттан балай дулғандык харбулдан өрер. Уон алта ғылға 1 миллиард салбырылында кәлі сұрғы қандықтағаны саңылы бейектері сағалават тұхынан білген республикаға оннық дегал таққан тұрар, сөйінен бейік білеген қамнас төлебірін әлен яғы кіретекті ақпыт. Онан болары тұрар, бұйыға майгыға ұлыс бейті, социалын екінізге өттінен, онын жон сәтке бейті түхі, Белемне ағай салықты түнде түхі белемне ағай дейін, оны тұрғытан көрдім. Спикер Сунтар жоның сәргетін күтті білсен, олығын жағын көрін, әлбәк тұту үлеті барарын білетей көрді. Нұргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақат Елвейінте, Сунтар.